Insung Maicham, July tarik 19. A thupi: Dawtheina. Changtel: Philippi bung 4 chang 5. La nunnêmnau chu mi zosia hiat hi hen, Lalpa chu a nai tai. Dawtheina hi piting zia ahi. Ginna lam ah le dawtheina neite hi gingtu piting ahi sek ui. Sawlchâk Paul chun, La dawtheinau chu mi zosia hiat hi hen, a tia. Chawna lopi tak leh huphur um tak hi mai thei in a, gingtu hinkhua hi a nuam leh a doi um chiat khel pua, haksatna leh buainate, patepna leh thepnate i tuak zing uh ahi. Nasa tak ah pauchap a Pathian kiang ah i dotteu hi i doi gual tak un Pathian in ei dawnhu khel pua, i ngâk veng veng ziang uh a ngai hun le a um sek hi. Zia gual hun ah chun dawtheina a poimaw tak zet a, gingtu khenkhatte'n zia gual hun chu ngâkdok zo lo in lampi dang ah la pêt kha sek ua, a tawp ah chun a buai kit tho tho sek uh ahi. Pathian nasepna ah hin dawtheina a poimaw hun a tam ma ma hi. Thanuam ma ma ah Pathian nasêm ding ah pawtte lak inle a nasep gau a mu ziang lo ziak ua beidong ah haisan kit ziang le a um sek hi. Kochuam sung ah Pathian nasepna lam chuam chuamte ah kinepna gual chanvo changlo ziak ah lungawilote a um sek ua, gingtu pitinglote umdan ahi. A hun tak ah Pathian in ei koina ah, ei koina'n a ti lungthim put hi a poimaw tak zet hi. I thanop ma ma ziakteu, i thiam ma ma ziakteu ah Pathian nasepna ah hat tak ah chia hi a pha pen pua. Pathian in kochuamte mang ah ei koina hi ei â ding ah a hun tawk zel a, ei koinau a lungawi tak ah um a, theitawp sua mai hi chu gingtu piting umdan leh piting zelna lampi ahi. Chuleh, i chung ua midangte dawthei ding ah i doi gual chet ua hin midangte chung ah le dawthei tak ah i um zel ding uh ahi.